di malikutan. Adik mo ilikgo iindukan dako di pinagatan ang amlong na ilutaan bukon hiya mo'y naanhan nawada na mo hinamdaman yabiagan mo nanalo kaning dati Jesu Kristo nao gapuh ng krus ang Kalbaryo adi mo ibang adhipun bahulan ay sangu mo die pangitigan uray dakol di apat na momon tuluya damdaman gagala mo di pumbang na dengan igo tumo aya dianahna adi mo wilikku pumbahulan di Kristo mo'y pangitigan akol umalin apat na ang lumo kumakuya tihol ditago na halman pokon hiyay adismaya itigo mo Jesu Kristo anate at Kalbaryo amin inom noman hitun yaku ang namin niya idapu adi mo ibang adipun ay sangu mo die pangitigan uray dakol di apat na momon tuluya damdaman gagala mo di pumbang na dana igo tumo aya dianahna adi mo itigo iindokan di Kristo mo'y pangitigan pumalakpak kayo kasi kaya pumalakpak kayo adi mo ibang adipun bahulan ay sangu mo die pangitigan uray dakol di apat na mumuntul tuluya damdaman gagala mo di pumbang na
Adi mo ibang adi pumbahulan, di Kristo mo'y pangitigan. Adi mo ibang adi pumbahulan, di Kristo mo'y pangitigan.